darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 We worship you, yes, for who you are. We worship, we worship you, Jesus, for who you are, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, for who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, no. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop. nikua. Haleluya. Ka tukuna lalai Jeremaia, na nona loloma na Kalou e vou ena veimataka ni siga kece ga. Kidavaki keda vata vakayadua sara tiko ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu ena mataka ni siga nikua. Sureti keda da duri vata kece ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Kaya tiko o Jisu, ni sega ni rawa ni dua e lako rawa mai vei au, vakavo kevaka vakayarayarataki koya mai na Tamana. Nomu tiko rawa na mataka ni siga nikua, o sega ni tiko vakacalaka, bera na nona veivakayarayarataki mai na Kalou ki na nomu bula, kei na noqu bula ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Haleluya. Ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu, ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya. Ko Jisu, ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya. Nona vosa e sa sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Na nona vosa e sa sega ni se bau veisau. Na nona vosa e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu, sa i koya, koya. Ko Jisu, ko Jisu e sa sega ni se bau. Ko Jisu, ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu e sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai. Ko Jisu, ko Jisu. Sa i koya. Lailai, lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Ko Jisu. Sa i koya. Sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. E sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Sega ni se bau veisau. E sa sega ni se bau veisau. Ko Jisu. Lailai, lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, e cecere ga ko Jisu. Lailai. Mo ni laveti na Kalou. Mo ni cecere. Kemuni na Kalou kaukauwa. Kemuni na Kalou qaqa. Sega ni dua ena rawai kemuni na neimami Kalou. Haleluya. Haleluya. Kitara ya lalama. Kotara katara maka. Kiria la ya lama masi. Kotara ya lama makuya. Mo ni laveti. Mo ni laveti. Aleluya. Turaga neimami sere masu vei kemuni ena mataka edai. Laveti, rokovi, vakacerecerei, vosa vinakataki duadua na yacamuni. Maqo na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca na tekiduru kina duru kece ga, na vakatusa na yame kece ga. Kemuni na Kalou dina duadua ga. Turaga, mataka edai keimami vakaturagataki kemuni. Maqo nomuni vosa tukuni vei keimami, era vakadua ra masuta na yacamuni era na bula. Mataka edai keimami kaciva na yaca ya. Na yaca i Jisu na yaca ni bula. Na yaca i Jisu na yaca ni veisereki. Na yaca i Jisu se bera mada se bau veisau. Se cakacaka mana tiko ga Turaga. Na yaca ya keimami vakatusa. Na yaca ya na vakaturagataki loma ni vale oqo. Turaga, na yaca tale ga keimami vakabauta na veisereki. Keimami na lesu na vanua oqo. Turaga, na veisau vakadua ni vakatutusa ena siga levu edai. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou nomuni vosa. Rua se le tolu dabe cavuta na yacamuni. Mataka edai Turaga na keimami wiliwili keimami sa vakavinavinakataka. Sa kidavaki kemuni na soqoni vinaka oqo na Kalou na Yalo Tabu. Galala ni toso ni yavavala. Na vakayaco ka Turaga. Vosa vei keimami. Turaga vinaka vakalevu na daliga rogo na mata e rai. Ka vaka ni tabaqele Turaga me lutu nomuni vosa, lutu kei na qele dina. Tubu ka dre vua Turaga na mataka edai. Keimami sega ni guilecava na bula ni veiliutaki ni vanua rau lotu kina mataka oqo Turaga. Vakaveitamani mai Australia, bula tale ni Radini mai Nadi. Tou bula na gone taucoko Turaga. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka, vinaka vakalevu na veilumuti. Vinaka vakalevu na vuku ni veiliutaki vinaka. Keimami sa vakavinavinakataka na nodrau bula ena mataka edai. Turaga na soqoni oqo sa vakacabori vei kemuni. Lifa ni o meketaka Turaga. Ni vosa vei keimami. Turaga vinaka vakalevu na yalo ni gagadre na veisotavi kina mataka edai. Sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ena aua vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu sara na iserau na iukuuku Jiova. Vinaka vakalevu na veilumuti Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veisereki na veivakabulai. Sa lamuri na vanua tani mani vosa na mataka edai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga, keimami vakavinavinakataka. Ni tiko na gauna donu, na vanua donu Turaga. Sa na vanua oqo keimami na sotavi kina. Vanua oqo Turaga keimami na vakabulai kina. Vanua oqo Turaga na vosa kina vei keimami. Turaga keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ena bogi siga, mataka siga edaidai Turaga na Kalou. Yalo Tabu, vinaka vakalevu sara na Kalou na gauna toso na yavavala. Keimami sa qarauna vakavinaka me kua sara e dua laurai. Ka taucoko na yaca na soqoni mai na tekivu kei na icavacava. Turaga me lesu taucoko vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veika keimami na raica, veika keimami na rogoca, veika keimami na sarava Turaga me kua sara e dua laurai. Laveti, rokovi duadua tiko ga na yacamuni, keimami masu tu na vakavinavinaka. Yaca i Jisu na neimami iVakabula sala uasivi dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Bera ga ni o dabe, dua mada na vosa solia vua na Kalou na mataka edai. Mataka vinaka vei keda. Bula tiko o Jiova, se cegu tiko, se daru dau vakavinavinaka tiko vua na Kalou da qarava ena mataka ni siga edaidai. Daunisame tukuna vei keda na Same 115:12. Sa dau nanumi keda ko Jiova. Se gole ga ni dau nanumi keda, Jiova tale ga dau vakalougatataki keda. Mataka ni siga edaidai se cava ga na icolacola koto mai, dua na Kalou oqo e dau nanumi keda. Se gole ga ni dau nanumi keda, dau vakalougatataki keda tale ga. O tiko na vanua donu, na gauna donu. Baleta na vanua oqo e dau nanumi keda kina na Kalou, dau vakalougatataki keda tale ga kina. Ena vuku ni veiliutaki ni soqosoqo lotu ni Walava Centre, au sa tara na gauna vinaka meu kidavaki keda taucoko ena mataka edai. Taumada vakasosota mada na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Mai na zone 1 kei na zone 47 ni soqosoqo lotu mai Tovata. Ni sa kidavaki taucoko ena mataka edai. Koya qase duadua vei koya gone duadua. Aleluya. Se dua mada ga e sureti iko mai, se qai tiko vakadua na mataka edai. Kua ni qai leqa. Qo sa nomu valenilotu tale ga na mataka edai. Se ni qai vulagi. Emeni. Kena veikidavaki sa qai tiko ni qo. Sa ni kidavaki taucoko. Aleluya. Ira mada ga na sema tiko mai vei keda na veisiga tabu taucoko. Neimami vuvale, keimami sa taura na gauna vinaka oqo me keimami kidavaki kemuni. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura, mai vale, valenibula, na vanua cava ga ni dou sema mai kina. Neimami masu vata na mataka edai, na vosa ni Kalou dau vakavotavota kina na mataka oqo. Eda na vakalougatataki taucoko kina ena mataka ni siga. Dua tale mada na vakasoso levu, da kidavaki ira tiko ena mataka ni siga. Da masu, vakasosotaki ira mada na matasere, totoka na veiqaravi na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara, veiliutaki vinaka ena mataka oqo. Kila ni vica na, dua na ganeda da na talica tiko na talaca tiko na mataka edai. Rodigilacere Gumivutia, kila gole tiko vakacakacaka i Amerika mai na zone 20. Ke tiko qo nau sa kerei iko mo gole cake mai. Au kerea tiko tale ga qo na mata netball mai Koro. Keimami kidavaki kemuni tale ga mataka edai, au kila tale ga mo ni mai masulaki ni gole sobu ga mai ra qo. Keimami masu tale ga vata kei kemuni na mataka ni siga edaidai. Aleluya. Da vakavinavinaka tale veisiga tabu taucoko da dau talaici ira wekada. Veisiga tabu taucoko tale da dau gagadre na wekada me ra gole mai me ra mai masulaki. Koya sa da vakavinavinaka tiko kina vakalevu sara ena mataka edai. Au kerea me dodo mada na ligada taucoko na mataka ni siga edaidai. Me da masulaki ira. Emeni. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara mataka ni siga edaidai. Me sa masulaka tiko na Kalou na matatimi mai koro. Vinaka vakalevu na nodra gagadre tiko na Kalou me ra mai masulaki ena mataka edaidai. Tekivu tiko na qito na macawa mai qo, vinaka vakalevu sara na vakaukauwa yago. Vinaka vakalevu na nodra vakaitavi na coaches, na qasenivuli. Vinaka vakalevu na maroroi ira, taqomaki ira Turaga. Vinaka vakalevu tale na soli tiko na kaukauwa na vica na siga, vica na macawa. Ra na tiko vakacagicagi kina Suva. Keitou sa masulaki ira. Keimami sa solia tiko na kaukauwa na mataka ni siga Filipai 4:13. Turaga, me sega ni rauta na neimami kaukauwa vakatamata, me gadreva na kaukauwa mai lomalagi. Me ukucaketaki keimami tiko na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale na bula nei. Turaga, vakacabora nona bula vei kemuni. Gagadre ni yalona, me talai tiko na mataka ni siga edaidai, galegale vakacakacaka, green card Amerika, vinaka vakalevu tale na zone tiko mai kina Turaga. Keimami vakavinavinakataka na yalodina, keimami vakavinavinakataka na katuba ni dolava na nona bula. Mataka edaidai keimami sa masu ni vakalougatataka na nona bula Turaga. Matanitu vou na gole kina, vinaka vakalevu na Kalou na CMF tale ga mai kea. Vinaka vakalevu na cakacaka na itomani kea Turaga, keimami sa masu. Vakavinavinakataka na Kalou na veitalai na Walava Centre. Na gole tiko nomuni vakacegu, gole tiko nomuni kaukauwa, gole tiko nomuni veilumuti Turaga. Ena mataka ni siga edaidai, keimami sa talai tiko ena yaca ni Kalou ko Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami sa masu tale ga Turaga, na salavati koya na nomuni veivakalougatataki. Ena mataka ni siga edaidai, vinaka vakalevu sara Turaga. Bula nei Nau, vinaka vakalevu tale ga na timi mai koro, keimami sa masulaka na nodra bula taucoko vei kemuni. Laveti, rokovi, vakacerecerei tiko na yacamuni, masu tiko ni vakavinavinaka. Yaca i Jisu na iVakabula sivi dina duadua ga. Bera ga ni toro vei keda na soli, kerea meda rogoca vata na itukutuku ni veiqaravi ena macawa mai qo. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula. Vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli nei Karisito vei ira era sa yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena macawa mai oqo, wase ni koro naba 19, 20, 21 kei na 22. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Na noda gauna ni lotu ena Siga Tabu na macawa mai oqo. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Na ikuri ga ni tukutuku vei keda, au kila ni vica na macawa veitaravi eda combine service tiko mai. Ka sa itukutuku ga vei kemuni taucoko na luveda. Oti sara ga oqo sa tekivu tale tiko na noda Sunday school ena mataka edai. Yabe ga na itukutuku mai vei iratou na qasenivuli, wilivola Siga Tabu, Siga Tabu edai sa tekivu tale tiko na noda Sunday school ena vanua ga ni sa dau soqoni tiko kina. Bera ga ni toro vei keda na soli ena mataka edai, au gadreva meu vakauqeti ga vakalekaleka vei keda. Au kila sa da yacova tiko mai na ikatini ni vula ena loma ni yabaki qo. Sa vaka ga oqo e rua na vula me sa mai vakacavari tale na yabaki qo. Macawa sa oti da rogoca tiko e lima na ka da rawa ni cakava, se five keys for your prosperity. Ka dua vei ira na ki da wasea tiko, na rogoca tiko na macawa sa oti mai vua na noda italatala qase, is financial prosperity. Se gaunisala meda vakalougatataki kina vakailavo. Kila da dabe taucoko tiko qo, sega ni dua vei keda e sega ni gadreva meda vakalougatataki, se cava? Keda taucoko da gadreva meda vakalougatataki. We want to be blessed. And we want to be blessed abundantly. Sa dua na ka ni sa Vakalougatataki keda tu o lomalagi. Vakaciri loloma tu. Macawa sa oti da rogoca tiko kina na ki, se gaunisala cava era da vakalougatataki kina financially. Ka dua sara ga vei ira na ki levu da rogoca, da yalodina, noda soli katini kei na madrali. Committed tither. Committed tither. O kila veisiga tabu taucoko da dau veivakauqeti na tutu ni vanua oqo. Dau tukuna vakalevu se dua na product ca dau vunautaki na itutu ni vanua oqo. Product vinaka ga. Vatu ya na ka da rogoca na macawa sa oti. Ka ni taucoko me da yalodina ena noda ikatini, noda imadrali, da tamata dau teitei tale ga. Emeni. Ke o via tatamusuki, cava mo cakava? Teitei. Ke o via tara, cava mo cakava? Solia. E vatu ya na system kei na principle ni cakacaka lomalagi. Ke via tatamusuki, teitei taumada. Macawa sa oti da rogoca kina vica na ki lelevu. Sega tale ga ni wale, sega wale ga ni ki. Vica tale ga na secret ni vuna e vakalougatataki tu kina na noda iliuliu me yacova tu me dai. Macawa sa oti mo qai rogoca vakadua, me se bera mai na nomu soli o sa tithe-taka rawa. Advance tithing. A sa bau vakadobula sara ga. Emeni. Me se bera tu mai mo sa tithe-taka rawa. Au vakasamataka na Jemesa tukuna vei keda, kevaka e sega na vakabauta, sa tiko na vakabauta qai sega na cakacaka, e mate wale na vakabauta ya. Dua na gaunisala e cakacakataki kina noda vakabauta na buli soli ka, me da tamata dau teitei. Emeni. Koya da vakavinavinakataka kina, au vakatalanoataka vakalevu, dua na veitinani tiko vale ni tou zone. Sa dau se bera ni lotu na nodrau ta, ka rau qai dau cakava na veitinani, sa dau yaco mai na veisaumi ni nodrau ta, rau sa qai dau musuka tu na ikatini ni tamadrau. Dau lesu mai o tamadrau, sa qai dau mai talanoataka o koya ni sa promote tiko o tamadrau, sa dau talanoa tu ga o ta vei rau. Sega ni kila tu o ta na ka rau dau cakava na veitinani. Emeni. So na system vaya e cakacaka ga vakataki koya. O vinakata se sega. Sa oti taucoko na veitalanoa, siga Vukelulu keitou sa yaco na cell, keitou qai lai veitalanoataka. Na lima na ki ya. Vakabibi na ki qo na gaunisala da vakalougatataki kina vakailavo. Turaga na marama, ka taucoko sa soli oti vei keda. Sega ni dua na ka e vunitaki vei keda ena matanitu ni Kalou. Gaunisala meda vakalougatataki kina, gaunisala meda toso kina, sa qai vo ga nomu part, noqu part. Sa qai vo ga na nodaru cakacakataka. Emeni. Vica na kena ivakaraitaki vakaVolatabu da rogoca. Da dau wilika vakalevu. Vakasamataka me sa 12 na yabaki. Sa vakalusia vakadua na nona iyau. Sega ni dua na ka se yaco. Nona bula. Na siga yani sa rogoca o koya na itukutuku, o Jisu ena takoso mai. E lona taucoko sa kila o koya, de qo noqu siga. Vakasamataka mada me sa 12 na yabaki. Au sega ni kila ke 1001 na yabaki, sa via 12,000 sa vakalusia tu na nau. E lona taucoko sa kila o koya, au mo tara mada ga. Sa vakadeitaka o koya, ke au na tara, au na bula. Turaga na marama, sa dua na ka levu ni sa da rogoca. Sa dua na ka levu ni sa vakabauta. Jemesa e tukuna vei keda, vakabauta qai sega ni cakacakataki, vakabauta mate wale. Emeni. Vakabauta qori na vakabauta qo me cakacakataki. Ke sa 10 na vula sa oti, sa vo qo e 2 na vula, sa vakatusai tiko vei keda na yabaki ni supernatural increase. So vei keda sa vakadinadinataka tiko na supernatural increase. Emeni. Dua na zone leader, se qai zone leader vakadua ni tou Mento, sa vakamarautaka tiko rau na nodrau motoka vou. Emeni. Au dau tukuna vakalevu, sega ni dua na taubale tu ga. Emeni. Keda taucoko ga taubale mai dua na gauna. Da vuli sara mai na koro, da qai taubale mai, nikua sa drevu toka o qase. Vakadinadina toka na yasana. Emeni. Vatu ya. Vatu ya, ke sa yaco vei rau na veitinani, e rawa ni yaco vei iko, e rawa ni yaco vei au. E dua na secret rau a curuma mai. Gauna ni teitei, sega ni gauna rawarawa. Vola Tabu tukuna vei keda, gauna ni tatamu, gauna ni teitei, e turaga na draki, e turaga na buno, e turaga na tagi. Ia gauna tatamusuki kina. Vakaciri loloma. Emeni. Kala Malakai 3:10. Dua vei keda na iVola Tabu, lomalagi e dolava. Gaunisala duadua ga da vakatovolei Jiova kina. Koya na dolava, koya na qai sovaraka, koya na qai vakalougatataka keda, kena vavalagi e tukuna vei keda, that you won't able to contain. Sega ni rawa ni da contain-taka rawa. E vatu ya, veivakalougatataki, veivakarautaki na lomalagi ni siga nidai. Iperiu 6:14, me tinia vei keda na mataka nidai, ka kaya, e dina kau na vakalougatataki iko vakalevu, ka vakalevuqutaki iko vakalevu sara. Kena vavalagi tu vei keda, I will bless you and I will multiply you. Sega ga ni vakalougatataki keda, Kalou tale ga ena multiply-taki keda. Joni 13:17, kevaka dou sa kila na veika oqo, dou sa kalougata vakalevu, kevaka dou sa kitaka. Dua na ka ni sa da kila, dua na ka ni sa da vakabauta, e kalougata vakalevu na gauna da sa kitaka kina. Noqu masu ena mataka ni siga nidai, da vakarautaka tiko meda soli na noda ikatini, na noda imadrali. Kalougata vakalevu na tamata e rogoca, qai kitaka, qai cavuikalawa kina. Vakasamataka, ena gaunisala duadua ga eda na vakalougatataki kina. Na noqu masu ena mataka ni siga edaidai, vakavinavinaka levu tale ga na yalodina mai na veigauna sa oti me yacova tiko mai edai. Gauna ni tatamusuki, eda dui tatamusuki yadudua ga. Da veivakauqeti vaqo, da veivakauqeti rabailevu tu ga. Gauna ni soli, da soli taucoko vakasoli vata tu ga ya. E gauna sa cici mai kina na lori veivakalougatataki, ena cicivi iko yadudua ga mai. Koya eda vakavinavinakataki kina na dina vakaivolatabu edai. Te vakalevu na tamusuki vakalevu, te vakalailai, o na tatamusuki tale ga vakalailai. Kerea meda masu mada. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na auwa kemudou namaka. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa Turaga. Keimami solia vakalevu, keimami tamusuki vakalevu. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka na liga taucoko e dodo na mataka ni siga edaidai Turaga. Vakalougatataka na nodra bula, nodra matavuvale. Vakalougatataki ira tale ga se dua e kakana koto mai. Veivakauqeti na nodra bula Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Vinaka vakalevu na macawa ni qaqa. Vinaka vakalevu na macawa ni vakayaco ka tu ni matai keimami Turaga. Vakacerecerei tiko na yacamuni. Keimami masu tiko ni vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na iVakabula sivi dina duadua ga. Emeni, emeni. Toro tiko vei keda na isolisoli ena mataka edai. Vakavinavinakataka tiko na dua na sere vei keda ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena siga edaidai. Marau na yalo i keimami ni keimami sokalou ka qaravi kemuni. Sa dina Turaga ni koto oqo na draki vakalomalagi ni keimami na cava ki kea. Keimami na seretaka na nomuni lagilagi kei na nomuni vinaka ena neimami bula na Kalou. Vakanamata na yalo i keimami vei kemuni na siga edaidai ni rawa ni keimami dabe ka vakarorogo vei kemuni. Ni vosa vei keimami, keimami sa dabe ka vakarorogo nomuni tamata. Vakavinavinaka vakalevu Turaga na siga edaidai na daliga e rogo, me rawa ni rogoca tiko na domomuni ena veigauna kece ga. Dina taucoko na vosa e Emosi Turaga, na yaco mai na gauna sa na sega ni keimami rogoca tale na domomuni. Sa na karamata na tamata, sega na vu ni viakana, sega na viagunu. Era na via rogoca ka via rogoca na nomuni vosa, sa na sega ni rogoca tale. Vinaka vakalevu Turaga ni sa voqa tiko na domomuni ena gauna oqo. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni rawa ni keimami tu ka rawa ni keimami dau vakarorogo matata ki na domomuni. Ni vukei keimami edaidai me keimami dabe ka vakarogo ni ni vosa vei keimami. Sa masu Turaga na siga edaidai. Ni na cava eke nikua Turaga, me na cava vata kei kemuni. Ni keimami sa ciqoma na neimami votavota, ni sa vaqataki keimami kina vakayalo. Me mami kila na Kalou keimami qarava, e sega ni tamata ni dau vosa lasu. E io na nomuni vosa ni yalo ni yalayala kina vei keimami ena gauna kece ga. Daidai me siga, me yacova na siga ni lesu mai kina na Kalou. Ni vukei keimami ena siga daidai. Vakalougatataka na vo ni vica na miniti qo me na veitalanoa kina vata kei kemuni. Mo ni rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Keimami sa tu saqata na veicakacaka kece ga ni meca na siga daidai. Keimami vosa na veika e veitosoyaki me ra sa tu vakadua na siga daidai. Me ra rokova na kena vunautaki na nomuni vosa. Mo ni voqa tale vakadua vei keimami na siga daidai. Turaga, ka kau Samisoni, Turaga, me vakadua tale. Me vakadua tale na nomuni voqa vei keimami. Keimami laiva na vo ni gauna oqo. Vakarokorokotaki na yacamuni. Mami cuva tu ka masu, vakavinavinakataki kemuni Jisu. Na neimami Turaga, ka iVakabula dina talei duadua ga. Emeni. Aleluya. Vakavinavinakataka mada na ratou bula matasere, vakasausau tu mada ga vei iratou na siga daidai. Vinaka sara vakalevu na itavi. Aleluya. Da vakavinavinaka tu na siga nikua ni rawa ni da mai sokalou ka qaravi Kalou. Au dau kaya tiko vakalevu na gauna da mai vakaitavi kina, eda lako mai ke, eda mai sokalou, da mai qaravi Kalou. Se da mai qaravi lotu, se da mai qaravi tutu. Eda lako mai ke baleta eda mai qarava na Kalou, koya e bula, koya e rogoci keda, raici keda tiko na siga daidai. Vica na miniti oqo na kauti keda kina vakalekaleka na siga daidai. Ka vakabauta ni na tara na nomu ivotavota nikua me rawa kina vei keda me da ivaqataki vakayalo ka da vakananumi kina ena siga daidai. Dina taucoko na iVola Tabu e kaya vei keda na mataka ni siga daidai. Ena Same 118, tikina e 14. Oqo na siga sa lesia ko Jiova me da raica ka marau kina. Nuitaka ni da marau tiko na siga edaidai, da mai qarava na Kalou, da marau tiko. Dina tu na veiogaoga, na veika dredre da lako curuma, yadudua, e sega ni dua e kila, e kila na Kalou. Nuitaka ni da lako mai vua na Kalou, da lako me sere na yaloda, da mai qaravi Kalou ena yalo e galala. Me rawa kina vei keda me da vakalougatataki ka rogoca ni noda itukutuku e vakarautaka na Kalou vei keda na siga edaidai. Dua tale e kaya vei keda na iVola Tabu ena Same 122, tikina e 1, a kaya vaka na iVola Tabu. Au waraki ni ra kaya vei au, tou mai lako ena vale i Jiova. Praise the Lord. Da vakavinavinaka nikua ni da lako mai, da mai tiko na vale i Jiova, na vale e a tara ena liga, me rawa ni da mai sokalou kina ka qaravi koya ena siga edaidai. Noqu itavi vei keda meu wasea vei keda vakalekaleka e dua na dina, kau vakabauta ni sa dau voqa vakalevu vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo ena Isikeli na wase 37. Tikina e 1, ena tikina e 10, tikina e 12, ena tikina e 14. Kau vakabauta nikua ni rawa ni tara na ivotavota, sa dau voqa vakalevu vei keda na italanoa baleta na sui mamaca. Me baleta na vanua dravuisiga, me baleta na vanua e mamaca, e mamaca sara. Ka vakaduria kina na Kalou e dua na tamata, kacivi koya me parofita, me rawa ni tu o koya ka parofisai, me rawa ni tu o koya ka vosataka na ka e kaya na Kalou vua me tukuna. Kau vakabauta nikua o dabe ena siga edaidai, kauti Isikeli mai nikua me o iko na siga edaidai ni vosa vei na Kalou. Mo rawa ni vosa ki na nomu veika kece ga. Mo rawa ni vosa iko ena nomu sega, mo rawa ni vosa iko ena nomu dravudravua, vosa iko ena nomu tagiveyaga. Me rawa ni vakatokai iko na siga edaidai, iko e dua na parofita sa vakaduri iko na Kalou. Mo rawa ni rogoca na domona ka vosataka na ka e kaya vei iko na Kalou mo tukuna. Kau vakabauta e levu na domo sa da dau rogoca. Kau vakabauta nikua ni da vakatara tiko me dau voqa vei keda na domo donu eda rogoca. Me rawa kina vei keda me da kila oqo na domo ni Kalou. E kauti au ena vanua donu, kau na vakacegu kina ka sega ni tiko lomaocaoca tale, baleta ni sa domo dina ni Kalou sa rogoca tiko. E vica na domo eda dau rogoca, dau rogorogo vinaka vei keda, ka dau kauti keda ina sala e sega ni vaka na loma ni Kalou. Eda qai dolava e vutuni sa bera, eda sa cakava oti e dua na vakatulewa, ia au a sega tiko ni kila ni a domo cala au a rogoca ya. Ra cauravou kei na goneyalewa, ni rogoca tiko na domo donu ni domo vosa vei kemuni na Kalou. Turaga na marama, da rogoca na voqa donu ni domo ni Kalou ni sa voqa tiko vei keda. Da raica na vakasama oqo na bogi, na yakavi nikua, siga nikua. Da wili Vola Tabu mada na siga edaidai, Isikeli wase 37. Tikina e 1 me yacova na tikina e 10, tikina e 12, tikina e 13, kei na tikina e 14. Raica mada na ka e kaya vei keda na vosa ni Kalou ena siga daidai. Kaya vaqo na iVola Tabu: Sa tiko vei au na liga i Jiova, ka sa kauti au yani na Yalo i Jiova, ka vakatikori au ena loma ni dua na buca sa sinai tu ena sui, ka sa vakalokovi au voli kina meu vakavolivolita, ka raica sa ka levu sara na sui ena dela ni buca, ka raica sa ra mamaca sara. Tikina e 3. A sa qai kaya vei au ko koya, Ko iko na luve ni tamata, sa na bula rawa li na sui oqo? Au a kaya, Kemuni na Turaga Jiova, ko ni sa kila ga. Sa qai kaya tale vei au, Mo ia na parofisai ena vuku ni sui oqo, ka kaya, Oi kemudou na sui mamaca, dou rogoca na vosa i Jiova. Sa kaya vaqo na Turaga ko Jiova ki na sui oqo, Raica, au na vakacuruma na cegu vei kemudou, dou na qai bula. Ia kau na solia vei kemudou na ua, ka vakatubura cake na lewemudou, ka ubi kemudou ena kulumidou, ka vakacuruma vei kemudou na cegu, dou na qai bula. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. Tikina e 7. Au a kaya, au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Rogoca vinaka qo, kaya na iVola Tabu, au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. E levu na gauna dau vosa vei keda na Kalou ka da sega tu ni cakava o keda na ka e vosa vei keda na Kalou. Kaya na tikina oqo, au a qai parofisai me vaka ka a vakaroti vei au. E qo e sega ni dua na ka e kerei, e dua na ka e vakaroti me da parofisai. Ena veika taucoko da lako curuma, na sui mamaca, se na vanua mamaca da vakila, na noda surrounding, na veika e vakavolivoliti keda, sa da vakila ni drava na veika kece ga. Kaya na iVola Tabu, au a qai parofisai, au a qai parofisai me vaka au a vakaroti kina. Praise the Lord. E levu na gauna me da tukuna e dua na ka, eda qai dau madua, da rere. Eda rere vaka o keda, na cava na kaya o koya oqo, kevaka au na tukuna oqo, nanuma tiko ni sa vosa vei keda na Kalou, dodonu vei keda me da talairawarawa, me da na ivakaro ni Kalou vei keda. Au a qai parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Praise the Lord. Au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Ia niu sa ia tiko na parofisai, sa dua na rorogo, ka raica, sa yavavala mai. Ka ra dui veitarovi na sui kei na kena isa. Ia niu sa vakaraica tiko, raica, sa tubu cake mai na kena ua kei na lewena, ka sa vakasulumi taucoko ena kulina, a sa sega na cegu vei ira. Sa qai kaya vei au ko koya, Mo ia na parofisai ki na cagi, mo ia na parofisai, ko iko na luve ni tamata, ka kaya ki na cagi, Sa kaya vaqo na Turaga ko Jiova, Mai na mata ni cagi vava, mo lako mai kina na cegu ka ceguvi ira na moku oqo, me ra bula mada. Rogoca tikina e 10. Au a qai ia na parofisai me vaka a vakaroti vei au. Raica, vakarua na kena tu na vakasama oqo, au a qai ia na parofisai me vaka ka a vakaroti vei au. Nuitaka nikua ni da na sega ni talairedre na ka e vosa kina vei keda na Kalou. Levu na gauna dau vosa vei keda na Kalou, eda qai dau tu keda me da dau via maroroya tu na veika eda sa dau rogoca oti. Levu na gauna qai dau veivutuni sa tavale. Na gauna ya qai dau sega tu ni da vakacegu baleta sa dau vosa tu vei keda na Kalou. Dua tale. Tikina e 10, au a qai ia na parofisai me vaka sa vakaroti vei au, ka sa qai curumi ira na cegu, ka ra sa bula ka tu cake mai na yavadra e dua na ivalu levu sara. Tikina e 12, qai kaya vaqo, o koya mo dou qai ia kina na parofisai ka kaya vei ira, sa kaya vaqo na Turaga ko Jiova, raica au na kilica na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou cake mai na noqu tamata, mai na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou ki na vanua ko Isireli. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova, niu na kilica na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou cake mai na nomudou bulubulu, ko i kemudou na noqu tamata. 14. Ia niu sa solia tale ga na yaloqu vei kemudou, ka mo dou sa bula, niu sa vakatikori kemudou tale ga ki na nomudou vanua, dou na qai kila ni sa i au ko Jiova, kau sa tukuna ka cakava tale ga, sa kaya ko Jiova. Nikua na siga ni keli bulubulu. Praise the Lord. E levu na vanua eda mai dabe toka kina, na drava, na dravuisiga da vakila, na dravuisiga wasei vei keda nikua sara ni da vakila na nomu o iko vata, nomu gauna o iko vata kei na Kalou. Praise the Lord. Na noda gauna ni masu se na gauna duadua vata kei na Kalou, vakacava e vakavinakataki tu na yasana sega. Na noda gauna ni masu, na noda gauna ni wili Vola Tabu, na noda gauna ni lolo, na noda gauna ni tukuni Jisu, e vakadinadinataki tu se sega. Kila ni bolei keda na vakasama oqo, e a vakaduri Isikeli na Kalou, qai kaya vua, qai kauti koya me tavaliwa vaka tu na vanua ya. Qai rai o koya, e sega dua na ka bula, raica kina sa raica o koya ni sa mamaca wale ga. E rogoso wale ga na vanua, e sega dua na ka bula e bula kina. Qai kaya vaqo na Kalou vua, mo parofisai. Na Kalou e solia vei keda na gusu meda vosa. Praise the Lord. E solia vei iko na Kalou qori na gusu qori mo tukuna kina na dina ni vosa ni Kalou. Ka levu na gauna au galu tu. Rogoca vinaka sara qo na noda galu. Keda qai dau lai tukuna mai eso na ka e veicolati ka sega ni vaka na loma ni Kalou. Eda sa buluti keda tu e dua na ibulubulu. Ka sa na sega ni o mata cake mai. Eda sa vesuki ka dau logi na veika eda vakatusa ni cala. Ka sega ni vaka na loma ni Kalou, ia na ibulubulu e gadreva na Kalou me na kilici tani mai vei iko na siga edaidai. Gadreva na Kalou meda lako tani mai. Kaya na iVolatabu, au na kilica na kemudou ibulubulu. Au na kauti kemudou tani mai, kemudou na noqu tamata na Isireli. Au na kauti kemudou ki na nomudou vanua. Mo dou kila ni sa i au ko Jiova. Na Kalou eda qarava e sega ni tamata dau vosa lasu. Na Kalou eda qarava o koya e io na nona vosa ni yalayala kece ga. E rawa ni cala na ka au tukuna vei kemuni. E rawa ni cala o keimami kece na da mai wasea nomuni vosa. E dina tiko ga na Kalou baleta e dina na nona vosa. E dina tiko na vosa ka sega ni dua e vakacalaya na dina ni vosa ni Kalou, ena dina tiko ga. Eda vakavinavinaka na siga edaidai me vukei keda na vakasama oqo, na yaloyalo ni sui mamaca, vei wasea na ulutaga oqo. Ena siga edaidai me vakaoqo na kena vakasama oqo. Mai na vanua sara ga o dabe toka kina, se o tiko kina ena gauna sara ga oqo, na Kalou ena vakasucuma tale eso na tatadra vou ki na nomu bula. Se mani vakacava na ibulubulu cava o buluti toka kina, na Kalou ena vakasucuma tale eso na tatadra vou ki na nomu bula. Na bulubulu e wasei ke e rawa ni raici na vakasama oqo, da raica na vakasama e wasei ena dina ni vosa ni Kalou. Ena Isikeli ena kena wase 37, tikina e 1, 10, 12 kei na 14. E kaya vaka na iVolatabu, au na kilica na kemuni bulubulu, au na kilica tani na kemuni bulubulu, au na kauti kemuni tani mai ina vanua ni sa bula tiko kina, kau kauti kemudou ki na nomuni vanua dina. Sega ni noda vanua oqo meda tiko vakadua kina. O Viti, e sega ni noda vanua oqo. Eda namaka tu e dua na vanua eda lai tu tawamudu kina. Ia na Kalou sa veivakananumi ena siga edaidai, ena eri ni bula eda bula kina, kei na veika eda lako curuma tiko. E levu na vanua eda kila ni kaya vaka na vosa ni Kalou, sa vakalakovi Isikeli wavoki na Kalou ki na veibucea ka raica o koya sa mamaca wale ga na vanua. E sega na ka bula e tu kina. Qai vakasamataka, o iko na tamata sa vakabulai, o keda tamata sa da mai vakabulai. Sa vakabulai keda na Kalou, sa solia vei keda o koya na tawamudu ni bula, meda idewadewa ni bula vei ira era mate tu ena siga edaidai. Levu na tamata era cava nikua ki eli baleta o iko vata kei au daru sega ni cakava na itavi, daru sa galu, daru sa sega ni qai cakava na ka e kacivi kedaru kina na Kalou. E dua ga na bula, qo ga na kena bula, qo na kena gauna. Ni sa tu na icegu meda lako keda ka vakaveikilaitaki Jisu vei ira na tamata kece ga. God can do anything from nothing to something. Nanuma tiko ya? Na Kalou e rawa ni cakava e dua na ka mai na sega ki na tu me vutuniyau, me basika na veika dina. Raica na vakasama oqo, eda raica na sui mamaca, na veibuca ya sa tu ga kina na sui mamaca. Sega ni dua na ka bula e tu kina, sega na wai, sa raqosa na veika kece ga, qai kaya vaka na Kalou vei Isikeli, Isikeli, mo parofisai mada. Parofisai mada, dola mada na gusumu, vosataka mada na vosa ni bula. Na gusu qori na gusu ni tukuna na ka dina, na ka bula. Praise the Lord. Baleta na vosa ena kauta mai na bula, na vosa ena kauta mai na vakacegu, na vosa ena kauta mai na veisereki, na vosa ena kauta mai na galala, kauta mai na qaqa, na vosa e vosataki. Kau na tukuna nikua ni na vosataka na ka e donu, na ka e dina, na ka e savasava, na ka e laveta kina na bula e dua, na ka e kauta cake na bula e dua, ka sega ni biara na bula e dua na tamata. Nuitaka ni siga edaidai sa kaya na Kalou vei Isikeli, Isikeli, mo parofisai mada. E cava ka e talei vei au ni raica na vakasama oqo na tikina e 7. Au a qai na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Talairawarawa tu o Isikeli, ni raica o koya, vakatamata sa sega ni qai rawa i kea e dua na ka. Vakatamata sa rai o koya, sa rai tu ga na sui mamaca, qai kaya na Tabu, au a qai ia na parofisai me vaka a vakaroti vei au. Kila e dua na ka bibi noda rawa ni talairawarawa na ka e vosa kina vei keda na Kalou. A parofisai o koya. Cava kaya na iVola Tabu? Nona sa parofisai kina. Sa dua na rorogo. Emeni? Sa ra tatamosamosa mai na veika mate ra tu, baleta na cava? Baleta o koya a tukuna na vosa ni bula, a vakaroti o koya me cakava. Vakaroti o koya me talairawarawa na ka e vosa kina vua na Kalou. Kaya na iVola Tabu na tikina oqo. Au qai na parofisai me vaka sa vakaroti vei au. Ia niu sa ia na parofisai, niu sa ia tiko na parofisai, sa vosa tiko o koya. Sa dua na rorogo, ka raica sa yavala mai, ka ra sa veitorovi na sui ki na kena isa. Ia niu sa vakaraica tiko, raica sa tubu cake na kena ua kei na lewena, ka vakasulumi taucoko ena kulina, ia sa sega na cegu vei ira. E tiko e dua na itavi, e tiko e dua na itavi e soli tiko vei Sikelesi. Nona itavi ga o koya me dau tukutuku. Nona itavi ga o koya me vosataka na ka e vosataka, na ka e gadreva na Kalou. Parovisai ga, parovisai. Na gauna sa parovisai kina, kaya na iVola Tabu sa yavavala. Sa rorogo, sa yaco na veika taucoko. Sa ra veicicivi mai na isa ni sui, na vanua duidui ra toka kina, sa ra veicicivi mai, sa mai tu o ira, sa lako mai na lewe, ka taucoko ya, sa qai sega tiko na ka bula. Nanuma tiko, na gauna ia na veibuli, veibuli na Kalou. A bulia na kuvu ni soso na tamata. Mai davo tu na tamata, sa buli oti tu, sa sega tu ni bula, sega tu ni cegu. Kaya na iVola Tabu, a se ceguvi koya, solia vei koya na icegu ni bula na Kalou, a sa yaco na tamata me yalo bula. I ke, sa sega tu na cegu, sa ra veituri mai, sa mai buli na ka taucoko ya, io, sa mate tu, sa sega dua na ka bula sa basika. Cava kaya na iVola Tabu? Kaya na tikina oqo, sa kaya vaqo na Turaga ko Jiova, mai na mata ni cagi vava mo lako mai kina na cegu ka ceguvi ira na moku oqo me ra bula, kaya na iVola Tabu, au a qai ia na parovisai me vaka a vakaroti vei au, ka sa curumi ira na cegu, ka ra sa bula, sa tu cake mai ena yavadra e dua na ivakaluveni sara. Me vukei keda na vakasama oqo ena siga daidai, vei keda na vica na dina me ra da vakananumi kina nikua. Me vaka eda sa kila tu nikua, mai na vanua sara ga eda dabe toka kina, mai na veika kece sara ga o lako curuma, mai na vanua sara ga o dabe toka kina, kei na ka o lako curuma e sega ni dua e kila. Mai na gauna oqo, na ka eda lako curuma dua e kila ga na Kalou. De dua rawa ni toka e dua na siga nikua sa kaya tiko sa iotioti noqu soqoni oqo. O sa sega ni qai rawata, tu mai na ka e dua o nanuma mo rawata qai sega. O sa via vakatulewataka tiko. Mo sa na cava toka mada i keri, nanuma tiko. Ena vakasama oqo, mai na gauna sara ga oqori, kei na vanua sara o dabe toka kina oqori, na Kalou ena rawa ni vakavotuya eso na tatadra vou me kauta mai na veisau ki na nomu bula. Na Kalou e rawa ni cakava tale e dua na ka vou ena nomu bula, mai na gauna sa kua ni cakava e dua na vakatulewa. Dabe mada, rogoca mada na veika e vinakata me vosa kina vei iko na Kalou ena mataka ni siga daidai. Na Kalou sa vakaduria tiko e dua na mataivalu. God is raising a mighty army. Rogoca vinaka oqo. E levu tu na ka eda kila, meda kila nikua, o iko e dua na lewe ni mataivalu ni Kalou. E vakaduri keda na Kalou, o keda sega ni vakataki ira na mataivalu o tu oqo. O keda, we are well armored, e tereni tu vakavinaka. E tu vei keda na iyaragi cecere, kaukauwa duadua. E malumalumu na veika buli kece ga e vuravura oqo. Baleta e tiko vata kei keda na kaukauwa ni Kalou, na nona veilumuti kei na nona Yalo Tabu. O koya e vagalua kina na gasau ni dakai, o koya e vakamalumalumutaka na veika bula kece ga. Baleta o keda eda vakayaragi tu ya, na lolo vata kei na masu vata kei na vosa ni Kalou. Tolu na ka ya na noda iyaragi. Me tiko na noda bula veisiga, na lolo vata kei na masu vata kei na vosa ni Kalou. Da maroroya na ka taucoko oqo, lolo, masu, vosa ni Kalou. Baleta na iyaragi ena sabailevu kina na veigasau vidi kece ga ni meca. Ka na tudei kina o keda, meda ni vorata rawa o keda na veika kece ga e nanuma na tevoro me baleti keda. Lolo, masu, vosa ni Kalou. Lolo, masu, vosa ni Kalou. Lolo, masu, vakabauta na vosa ni Kalou. Lolo, masu, vakatusa na vosa ni Kalou. Parovisai, tukuna na vosa ni Kalou. Mataivalu, na vakasama oqo, we are dangerous people because they are well armored with powerful weapons, tools, skills, gifts, and potential. Ia na ka e tu vei keda ya. Na isolisoli, na ka e solia vei keda na Kalou, tamata vakadobula o keda. Curumi yalo vela toka e dua. O lako mai qo, o vosa na yalo vela, e lako. Na kaukauwa tiko vei keda. Emeni. Ka levu na gauna dau beci keda o keda, na sega ni kila tiko ni tiko vei keda na veilumuti sa lumuti keda kina na Kalou. Gauna da mai vakabulai kina, sa deposit na tawamudu ki na nona bula, sa tu na nona veilumuti na Yalo Tabu ni Kalou vei keda. Tu ena siga ya, tu cake o iko, parovisaitaka na yalo velavela me lako. Emeni. Me sa solia vei keda na kaukauwa na Kalou. Luke 10:19. Meda butuki ira lawaki na gata ni batimasaga, meda rawa na kaukauwa ni meca, sega ni dua na cava ena vakacacani keda. E sa solia vei keda na kaukauwa na Kalou ya. Qai levu na gauna sega ni vakayagataka o keda. Eda dau beci keda, baleta na cava? E nanuma vakacava, na cava era na kaya o ira oqo niu cakava oqo. Nanuma tiko, bibi vei keda nikua, da rai rogoca o keda na cava e vosa tu vei keda na Kalou. Talairawarawa ena ka e kaya tu vei iko na Kalou. Vakayacora na ka e vosa kina vei iko na Kalou. Tukuna na ka e biuta tiko e yalomu na Kalou. Baleta e levu na gauna qai dau regret o keda, se na qai dau veivutuni, sa tavale na gauna ya, qai dau mosi na yaloda ni sa pasitaki keda na gauna ya. E, na gauna e dua ga na bula, koya ga oqo. Opportunity lako mai vakadua ni sa pasi ya, kua ni me qai basika tale mai. Dau kaya tiko vakalevu, na drodro ni wai, o sega ni qai tarau na wai sa drodro ya, mo kaya tiko me lesu tale mai, sega. Toboka toka mada na wai, na wai ni sa pasi ya na sa na lako vakadua, sa lako tiko mai na wai vou, sa lako tale. Emeni. Au nuitaka nikua na rawa ni na maroroya na noda bula, da maroroya o keda na ka e sa biuti e yaloda na Kalou, me rawa ni da ivurevure tu ni veivakalougatataki, ka da talairawarawa ka cakava tu na ka e vosa tu kina vei keda na Kalou. Au kaya tiko na, o keda na mataivalu ni Kalou. Tamata vakadomobula baleta o keda sa vakayaragitaki sara tu ga vavinaka. Sega ni ulubale. Sa da vakaraitaka we are well armored, we are dangerous people. Because we have potential, we have tools, we have skills, tu vei keda na kena kaukauwa, kena gusu. E tu vei keda na kena yalo meda cakava kina. Raica na vakasama oqo, ena tikina e 10, e kaya tu vaqo, sa qai ia na parofisai, me vaka sa vakaroti vei au, ka sa qai curumi ira na cegu, ka ra sa bula, tu cake mai na yavadra, sa dua na ivalu levu sara. Na mataka daidai, se na sui mamaca, se na buca ni sui mamaca. Na Kalou sa vakaduria kina e dua na parofita. God is raising a prophet can able to restore and bring and build a good relationship. E vakaduria na Kalou e dua na parofita me na vakalesuya mai, tara rawa e dua na bula ni veiwekani vinaka. Na mate e tu ya, sa gadreva e dua me tu, me bulia ke e dua na veiwekani vinaka me kauta mai na bula. Dau levu na gauna sa mai leqa na veiwekani, sa sega ni qai tarava cake o keda e dua na veiwekani vinaka. Ka na vakasama oqo, e vakaduri Isikeli na Kalou kei na buca ni sui mamaca me kauta mai o koya me tara cake e dua na veiwekani vinaka. O nuitaka nikua ni o iko na rawa ni dua vei ira. Praise the Lord. Sa vakaduri keda na, we are Ezekiel in this moment. O keda Isikeli gauna oqo, meda tara cake na veiwekani vinaka, dua, o keda vata kei na Kalou, kei na noda veiwekani o keda vakai keda. E a dua na ka e gadrevi tiko vakalevu nikua, meda raica na vakasama oqo, o Isikeli, a vakaduri koya na Kalou. Raica na vakasama oqo. God is raising a prophet who can able to restore and bring and build good relationship. Nanuma tiko na God's divine order ki na noda bula, meda tara cake na veiwekani vinaka. God's divine order ki na nomu bula, noqu bula, meda tara cake na veiwekani vinaka, me daru lako kedaru, me daru parofisaitaka na ka mate me bula. Me daru tu kedaru me tukuna na vosa ni Kalou vei ira era leqa, vei ira la vakaleqai, leqa na veimaliwai, iko tu i kea mo cava, mo iwali ni leqa. Emeni. Dau levu na gauna sa dau tu na leqa, eda qai kuri tale tu na leqa. O Isikeli sa tu na leqa ya, sa qai vakaduri koya na Kalou me iwali ni leqa i kea. Isikeli, parofisai. A parofisai o Isikeli, cava e yaco? Sa yaco na rorogo, sa yaco na yavavala, era sa tosotoso vata, baleta na cava? E ka cakava o koya na ka e vosa kina vua na Kalou. He was a solution. O koya e iwali ni leqa. Iwali ni leqa sara tu o Isikeli, e rogoca na vosa ni Kalou, qai parofisai, sa leqa na ka taucoko. Na veiwekani tu ya sa oti, sa oti vakadua. Sa mate, sa mamaca, sa sega dua na ka qai basika kina, qai vakaduri Isikeli na Kalou, Isikeli, lako i kea, tara cake na veiwekani. Gauna qai parofisai kina o Isikeli, matai ni ka yaco, sa yaco na rorogo. E? Kila no lako iko mo lai vurevure ni bula, e yavavala na tatamosamosa na vanua o lako kina. Na tamata era sa veikanu sa vei. Koya oqo na tamata vakasaqara tiko. E levu na gauna dau vaya tu, eda qai tu o keda, sa tu na leqa, sa qai lako tale o keda meda lai kuri tale ni leqa. Emeni. Sa tu mada na sui mamaca ya. Na kaukauwa nei Isikeli, sega ni cakava o koya e dua na ka. Tu o koya e rokova, rogoca na ka e kaya vua na Kalou, au sa qai parofisai me vaka a vakaroti vei au, sa qai vosa ki na sui. Gauna a vosa kina, dolava kina gusuna, cava e kaya na iVolatabu, sa tevu na rorogo, tatamosamosa, sa tevu, me yavavala, baleta na ka bula, e lako o koya me bulia cake e dua na veiwekani vinaka. Nuitaka nikua ni da bulia, da tara tu na veiwekani vinaka na vanua da tiko kina. God's divine order in your life. We are the mighty army that God is raising to counter every opposition. Ya na tevoro, not opposition ya. O koya na kece sa na saga tu ena veigauna kece ga me vakalatilati, me vakacaca, me saga o koya me veraveralaka, me saga o koya me sogosogo. Na tevoro ya. Joni 10:10 e kaya, au sa lako mai me cava? Me rawa vei ira na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na tevoro na ka e saga tiko o koya me mai veralaka, me mai vakacacana vakadua, me kua ni o qarava vakavinaka na Kalou. E rua na ka e taketaka mai na tevoro. Lotu tiko, kua vakadua ni lotu vakavinaka. Kena ikarua, rogoca na vosa ni Kalou, kua vakadua ni cakava kina dua na vakatulewa. Ya na nona takete ya. Da lako mai lotu, da lesu tale, e dua toka na rawa ni bula, me cava? Sa rawai keda tiko o koya na veika eso. Mo mai lotu tiko, rogoca na vosa ni Kalou, na kena rogo vinaka taucoko, na kena kaukauwa, na kena vinaka. Qai sega vakadua ni cakava kina dua na vakatulewa. Eda lesu o keda, lesu vata tu ga na ka eda dreketa mai. Ia nuitaka nikua, o Isikeli e vakaduri koya na Kalou me cava? E vakaduri koya na Kalou me tara o koya e dua na veiwekani vinaka. E? Na nona kacivi koya na Kalou, vosa. A mai tekivu me ra sa veirogoci o ira na sui, era sa mate tu. Sa leqa na veiwekani, sa cavuka tu beka na mataqali, na vanua. Praise the Lord. O iko kacivi kea mo lai semata na yasana ya. Sa mate tu, sa oti tu vica na yabaki. Neitou koro, gauna sa gone lailai kina, dua na ka na cavuka ni mataqali. Neitou bu kei na turaga na yavusa, turaga na veimataqali. Sa dua na ka na nodra dau veivucavucaki toka. Sega vakadua na sa qai dau tevu e buli so na gaunisala. Vakadra, e sega ni kena gaunisala, tu ga na sala meda muria. Tu ga na sala meda muria, eda lako ga, rau tutu sa lako. Ia sa oti na kato ca, sa na muri mai so na sala, me da lau muri vaqo, na ka lau muri mai sala, na ka me veiraici toka, dua na vanua na lai veiraici toka kina. Praise the Lord. O Isikeli e vakaduri koya na Kalou me semata na veiwekani ya. Emeni. Era sa veirogo, era tamosa mai na vusi me ra sa veilakovi, e tiko vei o ka. E? Sa tiko vei ratou na yanuyanu qo, sa tiko vei ratou na, sa veilakovi mai. Sega ni o koya ga, sega ni basika na ka, sa ra rogo na tamosamosa, era sa mai davo tu. Ia sa sega dua na ka bula e bolo kina. Nanuma tiko, o Atama a sa buli, mai davo tu na waqawaqa ya, waqawaqa lala e mate tu. Me yacova na gauna sa qai tekivuna na Kalou me solia vua na icegu ni bula. Kaya na iVola Tabu, a sa yaco na tamata me yalo bula. Sa qai vosa na Kalou vei Isikeli, Isikeli, parofisai tale ki na matanicagi, sa matanicagi vava. Ni tani kua, sega ni qarava tiko na matanicagi e va. Da qarava tiko na Kalou. Da parofisai na matanicagi me na bula na tamata kece ga me ra mai kila na Kalou. Praise the Lord. Kaya na iVola Tabu, mai na matanicagi vava mo lako mai kina, ka cegu, ka ceguvi ira na muku oqo me ra bula, me ra bula mada. Kaya na iVola Tabu, ka sa qai curumi ira na cegu, ka ra sa bula, sa tu cake mai na yavadra, sa dua na ivakaluveni sara. Au vakabauta nikua ni o keda eda iwali ni leqa. Praise the Lord. O keda eda kacivi meda vakavinakataka na vanua e leqa tu, meda leqa vakataucokotaka na vanua e sega tu na itaucoko. Eda kacivi taucoko ya. O keda eda iwali ni leqa. Levu na gauna eda sa tamata lotu vakabulai, eda qai kuri tu ni leqa. Praise the Lord. Sa da matua mai na yabaki na noda qaravi Kalou, sa levu na yabaki eda sa totoka voli Welikava Centre. Sa da rogoca na ivunau vinaka, na veigauna, veivakavunau vinaka sa da rogoca. Eda lako da lai mosi, sa totoka dina na vunau nikua, cava sa da bau cakava kina? Sa bau kauta mai veisau vei keda se o koka toka na bula. Sa bau kauta mai na veisau ki na noqu bula, se au lesu, au oti ga e dua na macawa, sa baci lesu tale na draki ni bula au a bula tiko kina. Na tani nikua mo cakava e dua na vakatulewa. Na rogoca na vosa ni Kalou, vakatulewataka sara, Turaga, au sa vakatulewataka meu veisau. Me kune na veisau, me kune na vua. Me yaco na vinaka, me yaco na veimaliwai. Me basika na ka dina e gadreva na Kalou me basika. Me vakalagilagi kina na Kalou. Da rai na Korinica wase 2 tikina 13. Korinica wase 2 tikina 13. Sa kolotaki mai na kote na Ilaija. Mantle coat that was dropped to Elijah is now dropped to the church. Church, it's about time. Ciqoma na kote, ciqoma na itutuvi ya, sa dodonu vei keda me sa duri nikua. Praise the Lord. Meda sa cakava tale ga o keda na ka e a cakava o ira era sa liu vei keda. Praise the Lord. Sa mai kolotaki na kote nei Ilaija ki vei Ilaisa. Sa pasitaki na baton, sa mai soli vua. Tomana ilakolako oqo ni sa kacivi koya na Kalou. E kaya na iVola Tabu, sa qai duri o koya, sa qai kaya oqo, i vei kina na Kalou, Ilaija, i vei na nona Kalou? Levu na gauna tu o keda da vakatataro tale. Praise the Lord. Ka mai vei keda, sa ciqoma ga ni sa kacivi na Kalou, sa o koya oqori. Sa sega ni dua tale na matabose sa kacivi keda, ciqoma vakavinavinakataka ya. Baleta ni da Kalou e veikacivi, e nuitaki keda, vakabauti keda ni rawa vei keda meda cakava na ka e nanuma o koya meda na vakacakava, baleta e nuitaki keda ka vakabauti keda. Na vula i Efeso na kena wase 1 tikina e 4, ka vakabauta ni sa bera ni tekivu vuravura, na Kalou sa digitaki keda oti meda savasava ka sega ni cala e matana. God has ordained and chosen us to be blameless and to be holy. Na noda kacivi o keda meda kauta mai na veiwekani vinaka. Da kacivi o keda meda vakataucokotaki na vanua e sega tu ni taucoko, na vanua e sega tu ni vinaka. E kacivi keda na Kalou meda lako keda meda iwali ni leqa, na vanua e yaco tu kina na dredre, na vanua e sega ni basika na vinaka, sa kacivi keda kina na Kalou. Sa dodonu nikua meda sa tara na kote. Praise the Lord. Na kote ni talairawarawa, ni yalodina, ni rerevaka na Kalou. Meda cakava na ka e vosa kina vei keda na Kalou. Kau nuitaka nikua ena sega ni rawa ni tara vakamamada na lako sa da lako tu kina. Voleka tu ni mai cava na yabaki. Praise the Lord. Vo tu ga e rua na vula. Kau nuitaka nikua ni na cava na yabaki oqo, na sega ni lasu tiko ga o iko mo kauta tiko mai na veika sa oti, mo lesu tiko ga, mo muria tiko ga mai tekivu dua na yabaki. Sa dodonu vei keda ni sa oti dua na yabaki, sa dodonu me cega e dua na draki ni vakavou ni noda bula. Noda bula vakayalo, ni loloma ni Kalou me sa dodonu me basika e dua na ka vou tale vei keda. Ka ca ni na lesu me 2023, au sa dreketa tiko ga na bula au a bula kina ni sa mai takosovi na 2022 ki na 2023. A vo tu ga e rua na vula, kau vakabauta nikua. Meda sa tu keda na rogoca matata na ka sa vosa kina vei keda na Kalou. Vakatulewa meda cakava na ka e gadreva na Kalou meda vakayacora. Baleta na siga e lako tiko qo sa lekaleka, sa totolo sara tiko. Kau vakabauta nikua na sega ni tara vakamamada na gauna sa da mai donumaka qo. Vica na ka meda vakananumi kina siga nidai. Ena icavacava ni yabaki qo, 2022, Kakua ni lako tu na nomu druka, don't go as a defeat person or a loser. Nanuma tiko ya? Don't go with defeat. Meda lako tu o keda ena kaukauwa ni Kalou. Isikeli, lako tu o keda ena kaukauwa ni Kalou. Voleka me cava na yabaki eda kua ni lako tu o keda da druka. Levu na ka e beitaki tu na lomada, sega ni rawa mai na ka o a saga, sega ni yaco mai na ka o nanuma. Eda lako ni cava na yabaki, da cava galugalu tu, nuitaki na yabaki qo, ni cava na yabaki qo, cava e dua na cecere, dela na cecere. Eda vakabauta vata na Kalou ni sa rawa na veika kece ga eda saga kei na ka taucoko eda gadreva me na basika. Don't go with defeat or a loser. You must go with the power of God. Kakua ni lako ena druka, kakua ni lako ena malumalumu, kakua ni lako ena veicalati. Lako tu iko vata ena kaukauwa ni Kalou sa tiko rawa oqori. Vakatusa, ni lako mai me basika mai vei keda na veika eda sa vakabauta rawa, se vakabauta rawa ena vosa ni Kalou. E rawa vakacava ya? Eda gadreva o keda na veivakasinaiti ni Yalo Tabu vei keda. E? O Isikeli e vakasinaiti koya na Kalou ni kacivi koya. E gauna e kacivi keda na Kalou, e Kalou e depositaka na nona Yalo Tabu ki vei keda. When God calls us, deposit His Spirit in us. Sa kacivi keda na Kalou, kacivi Isikeli, Isikeli, parofisai, a sega ni parofisai wale ga o koya, na nona dodonu ga. Sa depositaka vei koya na Kalou na yalona, me lako o koya me lai parofisai na kaukauwa sa solia vei koya na Kalou. E a yaco me vakayaco ka kina na siga ya, baleta na cava? Baleta na Yalo Tabu ni Kalou sa tiko vua. Noda bula o keda me matata vei keda na siga edaidai, bibi meda mata vakayaco ka. Cakacaka wase 1 tikina 8. Da rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei keda na cava? Na Yalo Tabu. Eda qai doudou kaukaua kina meda tukuni koya ena veivanua kece ga. Nanuma tiko o keda na tamata vakadomobula, we are dangerous people. Ka bibi meda kila nikua, let's position ourselves. Be in the right place. Emeni? Vakadeitaki keda, da tuva, da tiko ena vanua donu. Levu na gauna da mai kune sa tiko cala. Emeni? Tamata e loma ni vale, tiko e loma ni vale, sega ni tu i tautuba, sega ni tu na lalaga ni vale meda vakairoiro tu. Tu i loma. Da iro mai vaqo, da veirai mata tu vakavinaka. Tamata e loma ni vale, tamata sega ni dau vuni. Na tevoro dau vuni, dau tukuna, sa na buto me vakalakala tu me saga toka ena ka me rawa vei iko. Emeni? Io, keda tamata luve ni Kalou, dodonu vei keda me tu na vu ni rarama, da tu, da vakatusa na rarama ni ka da sa mai rogoca, na ka sa mai vakalougatataki keda kina na Kalou. Let's position ourselves, be in the right place. Nanuma tiko, na vanua tiko na matanitu ni Kalou. Ia tale na vanua e basika vakalevu kina na cakacaka ni butobuto. Where the kingdom of God is, there where the devil exists more. Ia na vanua e manifest vakalevu kina na kaukauwa ni tevoro, mo sa tevu e basika na matanitu ni Kalou. Baleta oqo rau sega tu ni veiriti. Na saga ni tevoro me loveca, me bokoca na buka ni Yalo Tabu ni Kalou sa tiko vei keda. Kaya na iVolatabu, sega ni lako mai na butako, me butako ga ka ravuravu ka vakarusa. Jisu kaya, au sa lako mai me rawa vei ira na bula, ia me rawa vakalevu sara. Keda na itavi o keda meda kakua, don't ever blow the smoke. Or ever fan the smoke, blow the, o keda tu me tabana me vakawaqaca na buka. Praise the Lord. Fan the flame. Don't blow the smoke. Na ka na sa raica ni na uvuca tu na kubou, ena sega ni rawa kina na veika da cakava tiko. E iriva na yameyame ni buka, me waqa tu na buka, na kena vakatei na vosa ni Kalou, me yaco na tamata me ra veikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu. Isikeli ya na ka cakava o koya. E sega ni uvuca o koya na kubou, he fanned the flame. E parofisai o koya. E yaco na bula ki na sui, tucake na sui, lako mai na cegu, era tucake ena mataivalu qaqa ni Kalou. Ya na ka dodonu meda vakayacora o keda. Kua ni da tu ga keda uvuci na kubou, e yaco na gauna mo sega ni raica vinaka na ka o cakava tiko. Amen. Fan the flame. Da gadreva keda na yameyame ni buka, gadreva na veiliutaki ni Yalo Tabu vei keda. Me rawa ni toso, a tete yani na ka e kacivi keda na Kalou. Meda rawa ni tamata vakayaco ka. Dua tale. Luke 17:21. Kaya vei keda na iVola Tabu, the kingdom of God is in us. Nanuma tiko ya? Na matanitu ni Kalou sa tiko sara ga vei keda qori. Roma 4:17, for the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. Au nuitaka na siga edaidai ni rawa ni vukei keda na Kalou meda vakananumi tiko na siga edaidai. Nanuma tiko na bula nei Isikeli, vakaduri koya na Kalou. O keda eda parofita ena gauna oqo, e vakaduri keda na Kalou. Kua ni beci iko, kua ni raici iko sobu, na gone. Gone tu na bula vakayalo, sa vakaduri keda na Kalou. Mata ni Kalou, se dua e qase, se dua e gone, eda tauvata ga. Kaya na iVola Tabu, se dua na matanitu tani, se dua na Jiu, se dua na taukei, se dua na bobula, se dua na tagane kei na yalewa. Ni o iko vata kei au, dou sa dua vata ga ena mata i Karisito. Kena ibalebale o gone se o qase, e tiko tautauvata na kaci, kacivi keda vata kina na Kalou. Eda kacivi taucoko e dua ga na kaci. Kacivi keda kina na Kalou, se o qase se o gone. Se saga e dua ga na siga, se sa yabaki 90 na noda lotu. E kacivi keda vakatautauvata e dua na kaci na Kalou. Amen. Veivuke na Kalou vei keda na siga edaidai. Marika 16:17. Meda vakananumi kina siga nikua. Nanuma tiko na ka e veikacivi kina na Kalou. Keda eda kacivi meda lako keda meda lai tukuna na itukutuku vinaka ena veivanua kece ga. Da raica na vakasama oqo, tikina 17. While their bodies were scattered in the wilderness. E? Ena tikina e 11 e kaya tiko vaqo. 11, sa qai kaya vei au o koya, ko iko na luve ni tamata. Na suidra oqo sa i koya na mataqali Isireli. Raica, era sa kaya, sa mamaca na suidra, ka sa yali na ka eda nuitaka kina. Era sa druti mudulaki ko i keda. Rogoca vinaka oqo, kaya na tikina oqo. Raica, era sa kaya, sa mamaca na suidra, ka sa yali na ka eda nuinui kina. Nuitaka nikua, nuitaka tu na Kalou. E? Sa yali na ka era nuitaka kina, na ka e nuinui kina. Ni sega na inuinui, ia na ka eda na cakava na cakacaka vakaveitalia. Noda inuinui, da vakabauta na Kalou, da nuitaka na Kalou, baleta na Kalou na solia vei keda na vuku ni vakatulewa meda na cakava kina o keda na ka e marautaka na Kalou, na ka e vinakata na Kalou. Ia na siga daidai, au nuitaka nikua, na vanua da dabe kina na siga daidai, au kaya tiko, na Kalou ena rawa ni vakasucuma tale vei keda eso na tatadra, tatadra vou ena draki ni bula cava ga da toka kina. Ena vakasucuma tale vei keda eso na tatadra vou na Kalou ena vanua da dabe kina. Rogoca mai na oqo. Me vukei keda na siga daidai. Dua, meda kila ni sega ni vaka tu nikua na siga ni keli bulubulu. Praise the Lord. Na ibulubulu cava mada eda dabe tu kina na siga daidai. Sa da rogoca na vosa ni Kalou na veiyabaki sa oti yani. Noda bula e duadua tu ga, baleta na cava? Ni yaco vei ka dredre eso, eda vakila ni cala ka eda vakatusa. Na ka eda vakatusa e vaka me buluti keda, ka dredre kina vei keda meda sereki, keda mai dabe na vanua sa da mai galu kina. Sa sega ni rawa vei keda me tukuna na ka e vosa kina vei keda na Kalou. Isikeli kaya vua, Isikeli, parofisai vei ira na ka mate oqo. Nomu itavi, noqu itavi. Ena veika eda lako curuma, dredre lako curuma, sa sega beka ni o qai kila ni rawati ni me caka mai na ka, parofisaitaka mada ga na situation ya. Vosa ki na yalo ya, vosa na ka e via e cakava na tevoro me vagalui keda, me sega ni rawa vei keda meda rawata o keda na inaki ka kacivi keda kina na Kalou. Isikeli, parofisai, parofisai mada. A sa qai parofisai me vaka na veika a vakaroti vua. Nuitaka nikua ni da rawa ni na marautaka tu na siga daidai. Meda marautaka tu na ka e cakava tu na Kalou vei keda. Siga nikua meda ka bibi vei keda, me vakananumi keda nikua, sa dodonu vei keda nikua meda tabe ni qaqa vata kei na kaukauwa solia vei keda na Kalou. March with the power and authority. Lako yani, masitaka yani na vanua dredre, kalawaca yani na vanua e vinakata na tevoro me vakadavori keda sobu, kalawaca yani. We are to walk over whatever the devil has planned against our life. E levu na gauna sa da mai kele o keda, sa da rere, sa da sega ni takosova rawa o keda na vanua ya, baleta na cava? Sa da rogoca na irorogo kei na veika e tukuna mai na vanua ya, sa dredre kina meda cakava e dua na ka. O keda tamata, eda vakabauta na Kalou. Da tu keda, da tu cake, da takosova yani, da lako yani, da masitaka yani. E? March with the power and authority that God has given us. Levu na gauna e solia vei keda na kaukauwa, eda qai rere tiko ni apply-taka na dina ya. Kaya vei keda na Luke 19, raica au sa solia vei kemudou na kaukauwa, mo dou na butuki ira lawaki na gata kei na batimasaga. E? Meda lako keda, meda rawa na kaukauwa ni meca, ena sega ni dua na cava me vakacacani keda, qai leqa da rere tiko. Ko na rere ya e dau keda ibulubulu ka buluti keda, ka dredre kina vei keda meda sereki, dredre kina vei keda meda cava, meda cava, meda sa tiko vei keda na yalo ni rere. Na rere sa i koya na meca ni vakabauta. Ni tiko vei na rere sa dredre meda masu, da vakatusa na vosa ni Kalou. Vakabauta nikua da veisautaka ya. Be bold enough to confess the word. Doudou mo vakatusa tu na vosa ni Kalou. Vakatusa na nomu situation, vosa ki na veika o lako curuma tiko. Au kaya tale mada vakadua, ke a vakatamata o Isikeli, a sega ni cakava cava kina dua na ka. Ia a rogoca o koya na vosa ni Kalou, kaya vua, lako, dolava na gusumu. Kila, levu na gauna sa da dau galu, dau rere. Praise the Lord. Na cava na yaga ni yaragi solia vei iko na Kalou, na nomu vakatutusa? Na cava na yaga ni yaragi solia vei iko na Kalou, na yamemu toka qori? Mo vakatusa na bula. Vakatusa na bula, na dina ni kaukauwa ni vosa ni Kalou. Baleta na ka eda vakatusa na mai dina vei keda. Ni o sa kaya sa na sega ni rawa, ena sa na sega ni rawa. Ke a kaya o Isikeli, Turaga, sa sega ni rawa ni qai bula ira oqo. Ni a tukuna o koya na Kalou, vakacava, ena bula ira na sui oqo? Ke a kaya o Isikeli, Turaga, e sega ni rawa, sa na sega tu ni rawa ya. Qai sauma donu o koya na taro ni Kalou vua. Kaya vaka, Turaga, o i kemuni ga o ni kila. Emeni, e sauma donu na taro ya, baleta na Kalou e tarogi koya, vinakata vakatovolea na nona vakabauta, e vei na vanua e tu kina o koya ena gauna e tarogi koya na Kalou. Ke a vakatamata, nona rai o koya me sa raica o koya na sui mamaca, e kaya, Turaga, sa sega ni dua na ka qai rawa i ke. Kaya o Isikeli, Turaga, o kemuni ni kila. Ia sara ga na vosa e a qai tukuna na Kalou, kaya vua, tu cake, parofisai. Emeni. Levu na gauna dau yaco na veika taucoko ya, sa dau rere o keda. Sa dau cala noda vakatusa, cala ka eda tukuna. Nuitaka nikua, rogoca tiko na domo ni Kalou. Vakatusa tu na vosa ni Kalou, vakatusa tu na dina ni vosa ni Kalou. Nikua, me vaka au kaya tu vei keda na siga daidai, na cava sara mada o lako curuma o iko, cava sara mada na veika o sotava tiko o iko, e dredre kina vei iko mo sereki. Sa 10 na yabaki da lako mai. Emeni. Ka da lako taubale tu e dua tu na rai ni bula da bula kina. Praise the Lord. Oti e so ni Siga Tabu da mai lotu, e so ni Siga Tabu da sega. Sa gauna totoka na sele, sa gauna sa sega. Na tamata e tiko vua na kaukauwa ni Kalou, e vakabauta na Kalou, ena sega ni yali e dua na ka, me tiko na yalo ni gagadre. Kena ikarua, o koya na matai ni loloma ya, ena gadreva o koya me na tiko na veivanua taucoko ga e rogoca kina na vosa ni Kalou. Nanuma na itekitekivu da toso mai kina, na itekitekivu ni gauna ya. Koya na kamikamica, na matai ni loloma vei keda, na gauna da rogoca kina na vosa ni Kalou, karamaca, kamikamica, o sega vakadua ni biuta e dua na vanua ni vakasoqoni vata. E aua, sega na basi, sega na taxi gauna ya, eda qai taubale tu na bogi levu ya. Oti mai na 11 na Bible study, na vuli Vola Tabu. Eda sa qai dau veivava, lako tu mai na bogi ya, 2 na kaloko eda qai kele noda vale. Sega na lori. Ena gauna ya, vakacava na gauna oqo? Toa wale qo na valenilotu, na sele caka tu e kea, au toka ga noqu vale, sega ni kalawa mai. Vosa, provisai ki na nomu situation, tu cake, lako. Au vaisulu tu na mataqu, au vairau, au vaisulu tu, au vairau. Tamata qaqa, tu na vua. Au raici au tu. O iko na tamata qaqa. Levu gauna sa raica qo sa malumu tu, sa qai sega sara ni rawa ni yaco kina dua na ka. Nuitaka nikua ni rawa ni vakacakava o keda, nanuma tiko. Vakalesui tale mada na yalo ni gagadre sa yali. Vakalesui tale mada na tagi dua dau cakava na mata ni Kalou. Au toka na bogi dua na tavalequ tiko mai Lomaiviti. Koya mami a toso vata mai Siniwalo, qai kida na au sa vaqo. Sa vaqo tu na vosa ko na volamata vaqo. Au sa oca sara ga, au sa sega ni qai laki G, biuta ko na capital G. Au kila sa qo na grog qo. Au sa sega ni qai laki G. Sa oca sara ga, au sa kua sara ga, sa lomaloma tu na G. O na tasa na message au qai vosa vua. Nanuma tiko na dau tagi dula ki na mata ni Kalou mai Siniwaloa. Nanuma tiko. O dau tagi tu na isema ni Kalou, dau tagi tu na ka o dau tukuna tu. Sa i vei na gauna qo? Kaya vaqo, veivutuni taucoko tamata, totolo ni se bera ni yaco vei na mate. Au kida na vaqo, isa, tavale, bula vinaka. Au sega tale ni via sauma dua na ka, au sogota na ka ya, au mai moce yani. Praise the Lord. Vakalesuya mai na veika sa yali e dua na gauna. Me kamikamica tale mai na bula da qaravi Kalou vaka sa mai yali. Ni sa mate na gagadre, sa sega ni rawa vei keda me da qai cakava kina dua na ka. Sa tu na sui mamaca, sa tu na sui mate, sa sega ni qai dua na ka bula rawa ni kune kina, ni sa yali na gagadre, na gagadre ga ena ka vakatosoi keda. Na gagadre vakavudra vei iko mo tu cake ka lako, na gagadre ena tukuna vei iko mo vakatulewataka, cakava qo, cakava qo. Ni tiko na yalo ni gagadre, sa sega na yalo ni gagadre. Cava sa yaco? Sa mate, sa tu na sui mate. Da vakavinavinaka ni a vakaduri Isikeli tiko na Kalou me parovisai tu na siga ya. Emeni. E a tukuna vua, parovisai, parovisai, parovisai. Qai yaco na gauna me ra sa mai tu dua na mataivalu. Na Kalou e sa vosa vei keda na siga edaidai. O iko kilai iko na siga edaidai. Au mai tukuna nikua me domo ni Kalou vei keda. Me da sa balavu na ilakolako. Levu na gauna da vakila, o iko vata kei na nomu cell, nomu zone, vakacava tu mada na siga edaidai. Levu na ka au sa vosa vei, sa dredre sara ga. Io, sa dredre so na tamata. Sa dredre sara ga so na tamata qo. Vakacava, o sa give up i kea, sa iko sa provisaitaka na bula me na yaco. Vakatosa tiko, ena yaco na veisau, ena yaco na bula, era na cici mai ira qo, era na lako mai. Se sa ka sa rauta sara tu ga qori, laivi ira tu. Emeni. Don't give up on people. Tiko vei iko na vosa ni bula, vosa vei ira, tukuna dina na vosa ni Kalou. Tamata na koya qo, koya qo na kena veimataqali, biuta vei vakatovolei vakabauta. Ena biu na veimataqali attitude, na mataqali vakarau ni yalo, era biu mai yasamu, me da kila na Kalou, o iko ra na deal-taka ya. Lako na veimataqali yalo kece ga, qo, qo. E levu na gauna katakata sara tu mada vei, veidredrevaka, keda lava qo sa ra mai yali tu dua na vula. Vakatara tu na Kalou me yaco vei, vakacava na yalomu na siga ya. A, o sa lomani ira tiko sa tu, mo sa tei, mo sa vuki sena qo. Sa vuki sena qo, sui mamaca, sa na basika, mamaca na ka, sa na mate. Sa leqa na veiwekani. Isikeli, provisai. Provisai Isikeli. He build a good relationship. Keda da tamata ni bulia na veiwekani vinaka. Da bulia na veiwekani vinaka, baleta cava, sa vinaka na veiwekani, sa leqa na veiwekani ke, qai vakacava sena qo. Sega ni vinakata meu vaka-man boy tiko kina, leqa tu na veiwekani ke. E mana tu na me dokadoka yau tu ni sa koto tu, io. Na yasana qo e mess up tu. Vinaka vakalevu ra marama for the better half. Emeni. Na neimami sega ni taucoko na tagane, o kemuni vakataucokotaka. A? Neimami saku ca, qai vakataucokotaka e dua. Vinaka vakalevu na vu ni kaci o ni rogoca. Me rawa vei keda meda tibata, meda provisaitaka tu na dina. Kauta mai na veisau ena bula ni tamata kece ga. Tamata era sa tu ra walokai, tamata era sa tu ra sotava na dredre. Na Kalou sa vakaduri keda, march with power and authority. Go and take possession. Da lako yani, da maji na kaukauwa ni Kalou, da lako na tautaukeni. Ka levu na gauna da rere toka. Levu na gauna da kaya toka sega ni rawa. Sa cala na vatusa, sa cala na isoqo ni ka kece ga. Nanuma tu na siga edaidai, mai na vanua sara ga o dui dabe toka kina, ka da lako curuma tiko. Se cava o lako curuma tiko na siga edaidai, Na taro me taura nikua, na mataqali bulubulu cava sara mada o sa buluti koto kina na mataka ni siga daidai? Kaya vaka na iVola Tabu, au na kilica na kemu ibulubulu. Au na kauti ira tani mai na iseleivanua era buluti ira kina. Au na kauti ira ki na nodra vanua, me ra kila ni sa i au ko Jiova. Na Kalou sa veikilai tu na siga daidai. Ko vanua dabe kina o iko, kila na ka o lako curuma tu. Mai domo ni Kalou vei keda me vakananumi keda na siga daidai, ni Kalou sa tevu kilica na kemu ibulubulu, sa kauti iko tani tiko mai. E sega ni gadreva na Kalou mo dabe vakadua tu i keri, baleta na bula mate, na bula mamaca sa sega ni dua na ka vinaka e kune kina. Sa qai vakaduri na bula i Isikeli, Isikeli, parofisai mada. Sa parofisai o Isikeli, sa yaco me cava? Basika na ka bula. Na vosa ni bula e tiko vei keda ena siga daidai. Ia na ibulubulu cava mada eda bula tu kina? Mai cava na yabaki qo, cava sa nomu vakatutusa tu ni cava na yabaki qo? Levu sa tu qo, sa oti na yabaki qo, sa mai tu mada. O tu mada, cava o cakava tiko? E? Sa kaya sa rauti au tu mai cake. Cava sa rauti au i ke, ni sega ni sa cava kea na itavi. E tu na ka e kacivi keda vata kina na Kalou. Gauna vinaka tu e matada. Gauna vinaka vakarota tu na Kalou. E sega ni kena icavacava na ka eda lako curuma tiko. God is able to raise up new dreams from your own graveyard where you are. Na Kalou sa tevu vakasisitaka mai na veitatadravau ki na nomu bula ena siga daidai. Se mataqali bulubulu cava, se mataqali cava ka o lako curuma tu ena siga daidai, na Kalou ena vakacaudreva tale na cina ya. Ko sa boko tu, ena kauta tani tale mai o koya na veika eda lako curuma. 10:12, kaya vaqo na 10:12. Vakarau mai cava na siga daidai. 10:12 kaya vaqo, o koya oqo mo ia kina na parofisai ka kaya vei ira, sa kaya vaqo na Turaga o Jiova, raica, au na kilica na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou cake mai na noqu tamata mai na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou ki na vanua ko Isireli. 13. Ia dou na kila ni sa i au ko Jiova, niu sa kilica na nomudou ibulubulu, ka kauti kemudou cake mai na nomudou ibulubulu, ko i kemudou na noqu tamata, ka solia vei kemudou na yaloqu, ka solia na yaloqu vei kemudou, ka dou bula, niu sa vakatikori kemudou tale ga ki na nomudou vanua. Sega ni dodonu meda cava i ke. E tu na vanua e vakarautaka tu na Kalou baleti keda. Sa vakarautaka tu na Kalou na ka me baleti keda. E sega ni gadreva o koya meda mai cava tu e dua na vanua e sega ni dodonu meda cava kina. Na vanua e vakarautaka na Kalou, kaya na iVola Tabu, au na kilica na kemudou ibulubulu, au na kauti kemudou mai na Isireli, na kemudou ibulubulu, ka kauti kemudou ki na vanua e nomudou. Ka mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova na nomudou na Kalou. Na Kalou e kauti keda mai. E sega ni vinakata o koya meda mai cava koso e dua na vanua. Na Kalou e tu na vanua sa lai vakarautaka tu baleti keda. Kaya na iVola Tabu, raica au sa lako, ka lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Kevaka au sa lako ka vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lako tale mai, ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ena gauna oqo, na Kalou sa vakarautaka tu na vanua ya vei keda. E gadreva na Kalou meda cava taucoko kina. Ka sega ni gadreva na Kalou mo na cava toka ena vanua sa da mai cava toka kina siga daidai. Na vanua vinaka, na vanua ni vakacegu, na vanua talei, na vanua eda na reki tawamudu kina, sa vakarautaka tu o koya baleti keda. Sa qai vakalomavinakataki au, vakacava na nomu vakatutusa kei na nomu vakatulewa ena siga daidai. God will open your graves. He will bring you out of your graves. Na challenge, na bolebole nikua, I will place you in your own land. Sa nanamaki li eso a vakarau tiko, o gadreva li o iko mo tiko ena nomu vanua e vakarautaka na Kalou? O gadreva li o iko mo lai cava ena vanua e gadreva na Kalou mo na cava kina, se o gadreva iko mo cava ena vanua o gadreva o iko mo na cava kina? Na siga daidai, e dua tu na veisureti meu na sureti iko nikua. Mai na vanua sara ga o dabe tu kina na siga daidai. Mai na veika sara ga o lako curuma tiko qori, na Kalou sa kila tu na kemu bulubulu na siga daidai. Na Kalou sa tevu me kauti iko tani mai. O sa vakasarava nomu vakasama, nomu vakanananu. O sa vakila o rai wavoki ena yasamu. Ena veika tou lako curuma tiko, sa kila ya. E dua na ka vou sa cakava tiko na Kalou. Sa cakava tu na Kalou na veisamaki, sa cakava tu na Kalou na nona veivakararamataki, sa tevu me kauti au tani mai na vanua au sa buluti au tu kina, sa sega ni rawa vei au meu qai tukuna na veika a sa vosa kina vei au na Kalou. Ia daidai ena kena siga, kaya na iVola Tabu, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. E sega ni ka levu na gadreva na Kalou me dua me na cava ka sega ni yacova o koya na ka e gadreva na Kalou. Sega ni gadreva na Kalou me da cava vakaca. Gadreva na Kalou me da cava vakataki koya ena vanua e sa yalataka tu o koya me baleti keda. Kaya vaqo na vakasama oqo ena tikina 14: Ia niu sa solia tale ga na yaloqu vei kemudou ka dou sa bula, niu sa vakatikori kemudou tale ga ki na nomudou vanua, dou na qai kila ni sa i au ko Jiova, kau sa tukuna, kau na cakava tale ga, sa kaya ko Jiova. Kaya vaqo na iVola Tabu, sa i au ko Jiova, kau sa tukuna, kau na cakava tale ga. Na Kalou e sega ni vosa laga biuta tu. Kaya na iVola Tabu, au sa cakava, na kau sa tukuna, au na cakava tale ga. Kau tukuna, au na cakava. He's a God of his word. Amen. Na ka e tukuna ena vakayacora vei keda. Nuitaka nikua ni na rawa ni vukei keda na Kalou ena siga daidai me vakararamataka na noda vakasama nikua. Vakacava sara mada na ka da lako curuma se na vanua da dabe tu kina na siga daidai? Vakacava tiko na vanua o dabe tu kina na siga daidai? Vakacava sara mada na ka lako curuma o iko? Na toka nikua e vakadinadina na Kalou vei keda. Se dua dabe tu i ke me sega na bolebole lako curuma. There is no challenge. We all face challenges. E tiko na bolebole da lako curuma, e kila na Kalou. Ia da kilai keda na vanua da dabe kina na siga daidai. Nuitaka nikua ni na vukei keda na Kalou na vakasama oqo. Ena tikina Vola Tabu e wasea vei keda na siga daidai. Mai na vanua sa dabe tu kina oqori, na Kalou ena vakacudreva tale se na vakavurea tale na tatadra vou kei na bula o bula kina. Me kauti iko tani mai na Kalou na bulubulu eda mai davo tu kina. Au sega ni kila se cava eda lako curuma tu na siga daidai. Sureti keda meda tucake vata na siga daidai. Mai cava tu na lesoni oqo. Au na via bolea na yalo e dua, rua, tolu, va ena siga daidai. O iko kila na nomu bula ena siga daidai. E levu mai na ka o sa vakila, o rai yasamu sa vakila. Sa sega ni o koya na ka au a dau lako curuma, sa sega ni o koya na ka au a kila. Vakila o qai vosa na kadua sa takivia ga na ka. Vakila ni qai vosa ke sega ni o ka e rogoci. Ia na Kalou e veivakananumi keda ena siga daidai. Na Kalou sa cakava tiko e dua na ka ena siga nikua, sa tekivu me kila tiko na keda ibulubulu. E gadreva na Kalou me kauti keda tani mai na vanua eda vesuki, na vanua eda kila ni sa mamaca. Vakacava tu mada na bula ni masu? Vakacava tu mada na bula ni wili ni vosa ni Kalou? Vakacava tu mada na lolo? Vakacava tu mada na bula ni noda vakabauta tiko na Kalou? Vakadinadinataka tiko se sega? Ia na Kalou e kilai keda vinaka na siga daidai. Vakabauta nikua na vanua duidui kina na siga daidai, bobo tu mada ga na matada ena siga daidai. Tou sokalou tu na matasere na siga daidai. Dikeva mada ga na nomu bula na siga daidai. Vakacava tu mada na vanua o tiko kina, na nomu area, na vanua o tiko kina na siga daidai, na nomu environment o iko sara ga vakataki iko. Vakacava na nomu surrounding ena siga daidai. O Isikeli e rai, vakavokitaki koya na Turaga me vakataubalitaki koya yani ena buca oya. Kaya na iVolatabu, a rai o koya sa mamaca wale ga, sa mamaca sara. Sega na ka e bula, sega na ka e basika kina, sa sega ni dua na ka eda qai vakanuinui kina ni yaco kina e dua na bula. Qai vosa, taro na Kalou vei Isikeli, Isikeli, ena bula li rawa li o ira na sui oqo? Kaya na iVolatabu, kaya o Isikeli, Turaga, oi kemuni o ni kila. E sauma donu na taro o Isikeli na siga ya. E kaya na Kalou vei Isikeli, Isikeli, parovisai. E kaya na iVolatabu, au a qai parovisai me vaka au a vakaroti kina. Nuitaka na siga daidai, vanua duidui kina na siga nikua. Da raica tiko na noda bula na siga daidai. Sa vakacava tiko na vanua da tu kina, vakacava tiko mada na nomu surrounding o iko sara vata iko. Ia na nomu bula ni masu. Vakacava tiko na bula ni lolo, vakacava tiko na bula ni vakabauta na Kalou. Vakacava tiko na bula ni wili Vola Tabu. Vakadinataki se vakatikina vakalailai ga. Eda dui kilai keda na siga daidai, au vosa nikua. Na mamaca, sara ni yaco na mamaca ni bula. Da mai lotu tiko, da lesu, e dua toka na bula, baleta sega ni da cakava, da sega ni rogoca vinaka na ka e vakaya vei keda na Kalou. Eda vakila tiko keda na mamaca, eda vakila tiko keda na bula na taubale duadua. E sega beka ni qai vinaka tu na ilakolako ya. Ia na Kalou sa kilica na kemu ibulubulu na siga daidai. Na Kalou sa kauti iko tani, kaya na iVolatabu, au na kilica na kemudou ibulubulu. Au na kauti kemudou tani mai na kemudou ibulubulu. Au na kauti kemudou na nomudou vanua, mo dou kila ni sa i au o Jiova, kau sa vosa tiko vei iko. Na Kalou sa vosa vei keda na siga daidai. Sokalou mada ga na siga daidai. Haleluya. Sa vosa vei keda na Kalou siga daidai. Eda gadreva li na Kalou na siga daidai? Ni vosa vei keda na Kalou. Iperiu 13:8, o Jisu sa koya koya tu mai na siga ni noda daidai kei na veigauna kece ga, sega ni veisau. Sokalou tiko vua na Kalou. Haleluya. Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na siga daidai. Haleluya. na ivakatagi ena siga edaidai. O iko kilai iko ena siga edaidai. Au sega ni kilai iko vakacava na nomu bula o iko, na vanua o duri tu kina ena siga edaidai. Ke o kila iko nomu bula, o vakila ena dua na gauna o sa lako curuma na gauna sa sega ni qai o koya na ka o gadreva o iko. Vakila na buca, sui mamaca ni bula, vakila sa mamaca, vakila ni sa tagiwega na ka kece ga. Sureti iko ena siga edaidai. O iko ga vakaraitaki iko vua na Kalou ena mataka edaidai. Vica vei keda tiko nikua ena nomu message, nomu na ivotavota ena siga edaidai. E vica vei keda sa vakila tiko, sa lotu tiko. Sa vakila sa vaka sa mamaca. Vakila ni sa tu na bula, sa taubale duadua tu. O lako tu mai lotu, rogoca na vosa ni Kalou. Ia vakila ni sega tu ni qai dua na ka e manata vinaka na ka au sa lako curuma tiko. Laga tale na sere qo na siga edaidai. Sureti iko na siga nikua, rawa ni biuta na vanua qo, lako mai da mai masu vata na siga edaidai. Ni bera da mai cava tiko vei keda. Eda kilai keda na siga nikua, da lako mai da mai vakatakilai keda vua na Kalou. Eda gadreva tale na veitalai ni Kalou vei keda. Da lesu tale mai ki na vanua e gadreva na Kalou meda tu kina, me rawa ni da mai vakadeitaki tale. Da gadreva na toso, gadreva na Kalou meda toso kina. Meda rawata na inaki e kacivi keda na Kalou. Sureti iko ena siga edaidai. Dola tu vei keda na icabocabo ni soro ena siga edaidai. O iko ga vata kei na Kalou ena siga edaidai. Haleluya. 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 Vica vei keda nomu message siga edaidai. Mai, au sureti iko na siga edaidai, lako mai da mai masu vata na siga nikua. Haleluya. Lako mai, lako mai vua na Kalou, me sureti iko na siga edaidai. Haleluya. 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 Mai ra veiwekani, qo na siga. Jisu. Mai, veisureti tiko vei keda na siga edaidai. Haleluya. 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 Sokalou tiko, sokalou tiko na siga edaidai. Haleluya. Karua ni kaci ena siga edaidai. O tiko eke nikua, o a sureti beka mai se na imatai ni gauna tiko kina eke. Se sega beka e dua na gauna drau veikilai kina vata kei Jisu, se soli bula vei Jisu. Ke o tiko eke ena siga edaidai, cauravou, goneyalewa, turaga, marama. Sa sega beka e dua na gauna o vakatulewataka mo solia nomu bula vei Jisu. Laga tale na sere oqo, oqo na nomu kaci. Au sureti iko tu na siga edaidai. Lako mai vei Jisu na siga nikua. Da kaya na iVolatabu, daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Laga tale na sere oqo. Sureti iko, lako sobu mai da mai masu vata ena siga edaidai. Mai vakatulewataka nomu bula, veikilai vata kei Jisu ena siga edaidai. Haleluya. Mai. Haleluya. Vica vei keda. Mai cauravou, mai goneyalewa. Jisu. Bless your name. Hallelujah. Bless your name. Aleluya. Da vakarau masu tu na siga daidai. Kevaka iko siro mai na siga nikua, kila tiko iko sa bera ni solia na bula vei Jisu, au na cavuta e dua na masu. Vata na ka me dodonu meda kila, dua, dodonu meda vakatusa ni tamata ivalavala ca. Kena karua, dodonu meda vakavinavinakataka Jisu na mai mate ena kauveilatai ena vukuda. Kena ikatolu, sa dodonu vei keda meda veivutunitaka na noda ivalavala ca kece ga. Kena ikava, mai na dela ni noda vakabauta na veivutuni, dolava na yaloda, sureti Jisu me mai noda Turaga, noda iVakabula na siga daidai. Ena yaco dina vei keda na bula na siga nikua. Matai ni masu ya na siga nikua, da cuva tu mada na masu. Kevaka o tiko i ke, tu mai cake, o sega ni lako sobu mai, rawa ni cavuta vata kei au na masu oqo, sogosogo lotu, da masu vata vei ira era sa mai solia nodra bula vei Jisu na siga daidai. Cavuta kei au na masu oqo, masu mai cake ena vakabauta. Turaga Jisu, au vakatusa na noqu ivalavala ca. Au daidai, au sa lesu vei kemuni. Au sa veivutuni mai na noqu ivalavala ca kece ga. Au sa dolava na yaloqu i vei kemuni, Turaga Jisu, ka sureti kemuni mo ni curu mai ki na noqu bula, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga daidai. Ni buli au me yaco rawa meu vakataka e dua na tamata ko ni vinakata. Au na qaravi kemuni tikotiko ga edaidai me yacova na siga o ni lesu mai kina na Kalou. Vei keda tiko na bogi siga daidai, karua ni masu. Da vakila, noda bula sa vakila ni sa mai tu dua na area sa kila, sa vakila na mamaca, vakila ni sa sega ni qai taucoko na ka nomu qaravi Kalou. Dua na masu ni lesu ga vua na Kalou ena siga daidai, vakamurimuri atu na masu oqo. Turaga Jisu, ena siga daidai au sa vakatulewa meu sa lesu vei kemuni. Qo na noqu bula, qo o yau. Ni vosoti au mai na veivakacalaka ni bula au vakacalakataka na noqu veiwekani vata kei kemuni. Daidai au sa lesu vei kemuni. Ni mai liutaka na noqu bula mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula na siga daidai. Vinaka vakalevu sara na noqu sa sereki kei na noqu sa ciqomi ena siga daidai. Ni vukei au kina na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga daidai. Sa masulaka na nodra bula taucoko vei ira era solia nodra bula vei kemuni na siga daidai, vei ira era sa lesu tale mai vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na tevu ni cavuikalawa vou, ni dua tale na ilawalawa vou vata kei kemuni. Era sa ciqomi, era sa vosoti. Vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni vosa e kaya na Iperiu 10:17, ia na nodra caka cala kece au na sega ni nanuma tale. Vinaka vakalevu na tevu cavuikalawa vou, ni vakasucuma vei ira na yalo ni masu, na yalo ni vakasaqarai kemuni, na yalo ni tukuni kemuni, ni vakakamikamicataka na yalo ni gagadre vei kemuni, me ra Turaga ni ra cavuikalawa tu na bula e vakabauta me yacova na siga ni lesu mai kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara na siga daidai. Sa masulaka tu na bula na ivavakoso. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka oqo. Keimami sa vakabauta vata na Kalou ni dua na siga vinaka me sa mai vakanamata kina Turaga na macawa ni qaqa me sa mai vakanamata kina oqo. Vakalougatataka na veiyalo vakadua, nodra bula na turaga na marama, cauravou na lewe ni isolisoli. Ke mai tiko na siga daidai mo ni sa mai neimami Kalou, mo ni sa mai neimami Turaga, mo ni sa mai neimami iVakabula, mo ni vakaloutaki na neimami bula na veigauna kece ga. Keimami vakavinavinakataki kemuni, vakasukai keimami na nomuni vakacegu na siga daidai. Ka kece e vakayacori me qarauni na vakalesui taucoko tu ga vei kemuni. Na lagilagi, na cecere, na dokai, na vakaturagataki, na qaqa me nomuni na siga daidai. Keimami kerea vata kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na veitokani ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa mai tiko tawana neimami bula edaidai, ni mataka kei na veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka sara vakalevu na siga daidai. Vinaka vakalevu sara na yaco mai. Vakalougatataki keda na Turaga na siga daidai. Sureti iratou na matasere nikua. Tou laga tu vei keda na sere, vakacavari tu na soqoni na siga daidai. Jisu.